me de kracht om deze onderneming tot een goed einde te brengen. En vergeef me dat ik uw aanwezigheid zie in een ijzeren wiel met vleugels. U kent me beter dan ikzelf. En weet dat ik u altijd zoek, overal. De Ljouwerter Krant fan 8 novimber 1911. Mejuffrouw Zernike te horen preken geeft de indruk dat de vrouw even goed geschikt is voor het predikambt als de man. Of velen mejuffrouw Zernike zullen volgen, de tijd zal het leren. Dit is althans zeker dat met mejuffrouw Zernike een vrouw het predikambt heeft aanvaard die een waardige voorgangster en baanbreekster kan worden genoemd. Amen. Haar optreden is aantrekkelijk, het is eenvoudig en waar. Een vrome toon klinkt door in haar keurig gesproken woord. Zij beschikt over een helder stemgeluid en haar voordracht is kalm en waardig. Op de Universiteit van Grins doe ik op dit moment promotieonderzoek. En dat doe ik naar Anna Zernike. Dus ik schreeuw een biografie over haar leven. Dit verslag uit het LC is natuurlijk een heel positief verslag. En daar wordt ze eigenlijk, hè, ze werd bejubeld. En, maar daar ben ik wel orenverhalen. En dan ben ik zeker al die discussies die hier al voorgingen, zeg maar, in de jaren daarvoor, die binnen soms ook heel negatief. Hè. Dat gaat dan inderdaad hoe en soms ook echt op de persoon spelen, op Zernike spelen dan van, nou ja, ken ze dat wel en hè? Jong is ze. En het is een vrouw, dus ik ken ze dat geestelijke is ze, was, hè, ben vooral, die was überhaupt wel stabiel genoeg om dit on te kennen. Ik ben al 100 jaar, ondertussen 100 jaar verder en we zien natuurlijk dat in heel veel kerken vooral je op de kansel staan en ik volg vooral je op de kansel staan. Dus ik ben de, hè, ben de protestantse kerk Nederlands en ik vooral je op de kansel. Maar er binnen nog steeds natuurlijk ik kerken werd dat net werd dat net ken, werd het nog steeds net. En dan hing het echt nog steeds op dat Paulinus gebod, hè? Op, gewoon op wat in de Bijbel zit, hoe dat vooral je eigenlijk zwaaien moet in de gemeente. Hè? Kun je dan weer helpen met het dekken? Ja hoor. Ja? Ik had de hele landbouwschool dienen. Protte werkzaam was binnen de agrarische sector. Maar op een gegeven moment toen miste ik iets. Vooral het diepere contact met mensen. En na een gesprek met de predikant, de overziende predikanten, toen zei ze van, ik zou daar wel voor stingen. En toen dacht ik van, en nou neem ik die stap. Die stap om theologie te studeren. En dat bevalt inmiddels zo best dat ik denk dat ik naar het seminarie te gaan. Hetzelfde seminarie wat Anna Zernike gestudeerd had. Wat natuurlijk 100 jaar geleden heel bijzonder was. Maar ze had de strijd leveren. Het het voor mij heel makkelijk geworden is om nou theologie te gaan studeren. Ik ben dus net echt doopsgezind, jongens. Ik film hier thuis. Als ik de door heb een dag, dan ben ik thuis. Toen de oude kosteres dus overleden is, ja, toen wie het eigenlijk mijn broer die zei van Anneke, wil een van die dochters dit net even doen? Toen zei ik, ja, die haal ik een baan. Kom ze bij, maar ik wil het wel even doen. Nou, zo ben ik dus heen gebleven. En bij gebrek aan leden, ik in de kerk hier en dat mij bij de doopsgezinden. En sindsdien ja, ja, ik keer gewoon bij deze kerken. Nou, dit, dit is hem. Dit is it, it boek, it notulenboek fan, fan de Knipe. Hjir stean de jierren yn dy't Anne Senneke hjir west hat, 1911, 1915. Hjir eigentlik is de allerearste kear dat se, dat se sels skreau. Dit is, ek, dit is har hânskrift. Se skreau sels? Ja, dat, dat, hat my, dat hat my ek ferbaasd. Hjir, ja. Har hantekening. Ja. Dat is de tsjerkeriedsfergadering op 1 septimber 1911. Ja, doe wie se der noch net dus. Doe wie se der noch net, mar stiet der toen al wat fan har yn dan? Ja, hjir stiet eigentlik it, it hiele ferhaal yn. Hè? Se soe net, woe net komme, want sy hie in brief fan in kollega krigen en dêr stie yn fan hjir yn it doarp, no, soe, soene se hast fan God los wêze. Hè? Sy hiene eigentlik hielendal gjin respekt mear foar de dominee en de, de pastoree stie neist in kroech, dus dêr hiene je hiel bot lêst fan. En der wie ontzettende rúzje oer har komst. Dan wurdt der ferslach fan dien dat dy twa mannen. Ja, de Boer en Siebenga. Ja, ja yn it sneinske pak nei, nei Amsterdam reizen binne. Dat sjoch ik dan foar my, hè, dat se hjir út de Knipe wei mei it tramke en dan mei de trein. En dan ha se dêr oanbelle op in, op in sneontemoarn. En ha se har frege wêrom't se net komme woe. En dat se toch noch in kear der hiel goed oer neitinke woe. Dat se dêr sa'n wereldreis foar oer hienen. Eigentlik is it gewoan in wereldreis foar har. Ja, it is in hiele, hiele grutte reis. Folle grutter as. Dus wy ús foarstelle. Ik bedoel, ja, je gean no nei Amsterdam, je stappe yn de auto, mar. Ja, se ha der in hiele, hiel, hiel soad foar oer hân om har, om har hjir te krijen. Ja. Anne wie in hiele serieuze studint, want se wist dat alle eagen op har rjochte wienen en dat se dus gjin stek falle litte mocht. It kaam der echt wol op karakter oan, want bijvoorbeeld professor Kramer, dy't har wol steunde en ek wol mocht, dy sei dat er sels noait stichting by in frou sykje soe. De doopgesinden stelden wol de kansel iepen foar de froulju, mar dat betsjutte noch net dat iderien der ek fol oertsjûging achter stie. En dat fielde Anne natuerlik wol. Soms is het alsof ik zoek raak in al die boeken. Het is heel interessant allemaal, maar vaak ook brengt het me verder van huis dan dichter bij mijn hart. Hier binnen kan ik de poëzie en de muziek soms zo missen. Het is net of ik daarin dichter bij een ervaring van de eeuwige kom. Troch de oplieding sjochst ek nei keunst en, en, en no, hiele moaie, moaie poëzy en, en teksten. En dat, mar it makket my alles mei mekoar. Ik fyn, fyn de keunst ek prachtich, mar as je no sa stean midden yn de snie, dan tinkst fan ja, dit is, dit, dit kin je toch net allegear befatte, hoe't it allegear yn mekoar stekt. Vader en moeder. Ze zijn allebei begaafd in lesgeven en in scheikunde. En Frits is een talent in de natuurkunde. Mijn zusje Beb, die wordt vast een heel goede schrijfster. En ik kies ook zelf wat ik worden wil. Dit wil ik. Nou, dit is de âlde biblioteek, wêr't, ja, wêr't Anne Senneke natuerlik hiel folle studearre hat. Yn dizze tafel hat se nei har ôfstudearjen ek har namme set. Dêr stiet se. Ja, wat my altyd opfalt is wol dat har foarnammen derop sitte. By de oaren hast eigentlik, by dy manlju hast allegear de foarletters, mar se hat hiel dúdlik har foarnamme deryn set. In biblioteek is it net mear, dus dat kinst ek wol sjen. Dit binne de froegere biblioteekkasten. En dan je oergong nei de bysûndere. Op in gegeven momint yn 1909 hat se echt bewust kozen om hjir har dope te litten. Dus ek yn dizze tsjerke dy't by de doopgesinde, by de, oan de doopgesinde singel stiet, sis mar. Ja, dus se is eigentlik doopsgesind wurden omdat dat de iennichste stroming wie wêr't sy eigentlik op 'e kansel koe. Ja, ja, presys. Ja. Dus wie dat net wat opportunistysk om dat sa te dwaan? Of? Ja, dat is in fraach dy't my wol faker steld wurdt, fan is dat dan opportunistysk? Mar opportunistysk soe wêze as je hielendal gjin prinsipes, as je al dy prinsipes fare litte. En dat is it net. Se hat hiel, just hiel folle prinsipes. Mar om dêr iets fan oer it fuotljocht te bringen, moat je wol in plak ha om it te fertellen natuerlik. Dus ik soe leaver sizze fan it is opportún, hè? De mooglikheid doet zich voor. En sy kiest derfoar om dat oan te pakken mei beide hannen. Wat heb ik hier genoten van de lessen van Jacoba Mossel. Hier binnen bij de Vrije Gemeente voel ik direct weer hoe rijk en ruim de wereld van de religie kan zijn. De honger die ik hier heb opgedaan naar kennis over andere denkwijzen en culturen, naar het rijk van de kunst, wetenschap en de filosofie. Die gaat denk ik nooit meer over. Dat hoop ik tenminste. Ik fyn it sels geweldich dat dit it plak is wêr't it allegear ûntstien is foar Anne Senneke. Ik ha hjir konserten sjoen en toen wie ik hjir iens op in hiele, op in, om in hiele oare reden. Seach ik it gebou iens ek mei hiele oare eagen. Paradiso is no in poptimpel, mar froeger wie it it gebou fan de Frije Gemeente. In hiele frijsinnige geloofsgemeenschap yn Amsterdam. Se stiene eigentlik foar dat, dat it leauwen folle frijer wurde moast. De ferhalen koene gean oer Jezus of oer Mozes, mar likegoed oer Boeddha of oer Socrates of oer Lessing. Toen ik hjir foar de earste kear wer wie foar myn ûndersyk, moast ik echt tinke oan wat Anne Senneke ergens yn har autobiografy skriuwt, fan, hè, soe it sa erch wêze as de minsken nei de tsjerke komme foar de muzyk yn plaats fan foar de preek? En dat hat sy noait witte kind, dat dit Paradiso wurde soe. Mar dat is wol prachtich. Ik ben zo opgelucht dat ik voor de kniepen heb gekozen. Mijn god, baard. En Mensingeweer. Ik moet er niet aan denken. Zo kaal, zo zwijgzaam. Kijk, dit is toch allemaal veel vriendelijker. Ien kear yn de pastorij hie Anne noch selskip fan har sus Elisabeth, want dy wie mei har meikaam en koe dêr moai wat wurkje oan har roman. En der wie der ek noch de jonge húshâldster, Uilkje. Mar toen Bep nei in jier wer fuortgong en it nije der miskien foar har ek wol wat ôf wie, waard it toch wol hiel iensum yn de pastorij. Se miste har famylje en har freonen yn Amsterdam, it studinteleven. Se hie har wurk en die wol har bêst, mar se spruts de Fryske taal net. En se kaam er stadichoan achter dat de plattelânskultuer in barriêre foarme tusken har en har gemeente. Ja, se Ze kwam uit een milieu, ze kwam uit een stad. En 1900 de kniepen wie natuurlijk jermoedig, protte veenarbeiders. Ja, of het wie een echt arbeiders, hè, dat ze nou boer weer nou bij de veenwijn werken. En ja, daar komt toch een stedse dame. Ze mochten haar het meest heel graag. Ze werden wel eens zijn van, nou, dominee, dominee preek het goed en de deur het gelukkig net zo lang. Het allerergst vind ik dat het zo moeilijk is om dieper contact met de mensen te krijgen. Zelfs bij het ergste leed blijven ze zeggen... Ach, dominee, dominee moet maar denken, na regen komt zonneschijn. Morgen is er weer een dag. Of, dominee moet er maar niet te veel over inzitten, hoor. Ik ben opgegroeid in Reetjerk. Of zat ze dan hier steeds in rust te vinden, de oren worden. En het is hier ook inderdaad wel wat oors. Meestal had het op de tong. En ben jij geneigd om alles te zezen. En ik denk ook dat je dan later in je werk als dominee, dat je daar dan ook mee te krijgen had. Dat meestal alles in je zezen. En daar moet je dan ook oor kennen. Ga maar in bij huid zitten. Kom maar in. Wat bekend vind je nog? De kwaliteit voor ik het daarvan helemaal iets net voor ik. Dat vind ik. Ja, maar het is een stuk Toen zij wennen, kwam ze eigenlijk wel in aanraking op een gegeven moment met mij, maar echt een jermoeder. En ik heb me altijd nog verbaasd, want ik heb altijd gedacht, ja, in Amsterdam is die jermoed echt. Maar op een of andere manier is ze daar blijkbaar nooit mee geconfronteerd in Amsterdam zelf. En toen ze hier dan wennen kwam het zogenaamde Naïs erop, op Naïsdij, hè, de ere meesten die in Friesland langs de dwarmgang op 1 januari van Fooi. Ze weer ondien terug wat ze daar zeggen. Een heel erem gezin, hè, de mem ziek. En toen ze beloofde die meesten om langs te komen in de compagnie, om die meesten de tekens te brengen. En ze bracht ze de tekens en ze dacht daar wat goeds te doen. Maar even later, over de dag, die een hele ploeg meesten in de compagnie voor de door. En die zijn de binnen wel slimmere mensen in de compagnie die tekensbroeken kennen dan dat gezin. En dan kwam ze er beetje bij beetje wel achter dat haar eerdere ideeën, ook gewoon dat elk individu geholpen wordt. En daar kwamen ze wat op bij waarom. Dat toch wel echt hele oren zaken aanpakt worden moesten. En dat ging dan beetje bij beetje kwamen ze erachter van drankbestrijding en een gemeenschapsgevoel kweken. Dat dat helpen zou. Hè. Ze werden echt een geheel onthouder. Hè. Ze dronk net, ze rookte net natuurlijk. Helemaal in de filosofie van dat ze een voorbeeld wezen moesten. Ik van de meesten, van de ere meesten werd het drankprobleem natuurlijk gigantisch weer. Hè? De landloperij en de stroperij. En. Na zo'n 2 jaar van terugzetten en volhouden in de kniepen, barrende er wat onverwachts in het leven van Anne. Jan heet hij dus. Jan Mankes. Wat een prachtig schilderij van die raaf. Of kraai, wat was het? Zo fijnzinnig, zo ingetogen. Zo stil ook. Wat voor iemand ben je als je zo de geest van iets kunt vangen? De Wâldsterdyk, die wie favoriet bij Anne. En ik bij Jan. Vanuit zijn atelier in het meer zeg hij erop uit. Hij had het vaak schilderen. Op het eind van die dik, in Oranjewoud, sprutsen ze dan aan. Maar ze roenden net de geren hinnen. Want de knips Jan, dy, dy siet altyd dêr, presys dêr, dêr yn it hoekje ûnder it, ûnder it oargel. Ik tink dat er dan ek snel der wer út koe nei de preek. Dan nimt net door. Ja, en Anne dy stie dan op de, op de preekstoel. En hy kaam spesjaal foar har om nei har te lústerjen. Hy sil ek nijsgjirrich nei har west ha. As earste frou, mar seker ek as in gelearde frou, as in frou mei ynhâld. De minsken hjir tochten natuerlik ek dat Jan eigenlik mar in bytsje skilderke wie en hiene gjin idee fan dat hy hiel bekend wie. Al hiel snel prate er oer de leafde, hè, en woe er ja, per brief eigenlik makke er syn leafde foar har bekend. Mar der kaam in izich briefje werom fan har dat se al genôch freonen hie en dat se op sa'n manier net mei him fierder woe, allinnich as freon. En dan sjochst fan dat se elkoar ek in hiele perioade eigenlik net sprekke. En dan komt der ergens yn juny yn 1914 komt dan fan him in bericht fan sil ik wer by dy yn tsjerke komme? En dan seit se kom mar wer. En dy snein preket se ek oer him. Se preket, har hiele preek is rjochte oan him. Dat ha de minsken yn de Knipe noait witten, dy't hjir sitten ha. Mar hy sil it seker dêr ûnder it tsjerkeoargel witten ha. It gong ek altyd noch lopend fjurke natuerlik troch it doarp. En ja, de measten dy seinen fan dominee dy troude no, dy ferkearing hie dan, dat koe absolút net. Dat, en se skreau dan sels ek yn har boek fan dat se tocht dat se dus eigenlik mar in non wie. Hè? Mar nee, minsken dy begrepen it hielendal net. Want dy seinen, dy woe se hjir sa graach komme en se is hjir en dan hat se ferkearing en se giet Dan giet se wer fuort. Ja. Dus dat fûnen se niks. Dus, mar der wiene ek tsjerkeriedsleden dy't har net felisitearren. Yn dy tiid wie it noch sa foar in frou, as je trouden, moast je je baan opjaan. En it klinkt miskien frjemd, mar Anne hat sich der noait tsjin ferset. Se woe hiel graach werom nei de stêd en mei Jan begong in nij libben. Se ferhuze nei Den Haach. Dat wie doe it sintrum fan de keunstwrâld. Goed foar Jan syn wurk en foar har de rykdom dêr't se sa'n ferlet fan hie. Is der noch iets oer de lêste fergadering fan Anne? Ja, dy is eind of yn de simmer fan 1915. Sjoch, dy is hjir. Se siket nei in opfolger. Hat se dêr noch ynfloed op hân? As ik it sa lês, dan lûkt se dêr de hannen wat fan ôf. Dan is se wol mei oare dingen beuzich. It is in maand foar it huwlik mei Mankes. En ik wit út oare bronnen eigenlik wol dat se toen al hiel drok beuzich wiene mei it ferhúzjen nei Den Haach. It sykjen fan in hûs dêr. Mar der stiet hielendal fierders gjin bysûnderheden oer har yn of Nee, dat se ôfskied nimt fan de tsjerkerie of sa? Der stiet niks bysûnders yn, mar miskien is dat wol hiel bysûnder. Want de allerlêste sin fan har allerlêste fergadering is: Niets meer te bespreken zijnde, sloot de voorzitter om 10.30 de vergadering. Dat is har lêste wapenfeit hjir yn de Knipe.